All India Radio Kohima. Kang 2022, hanabung bicho 25, müsatap nyanyang bekhyah müngalang, reza yarpo münga tsinü yade, ihsa Sangtamrü thapchi dikehre. Yusikirü ti Daniel. Akhuti tungte yusiti. State current financial deficit status jingchang chingkide talang, Nagaland khu aturüku atung tsütachoba Union Finance ko Corporate Affairs Minister Nirmala Sitharaman nü yocho. Union Minister Nirmala Sitharaman nü Dimapur District Hospital la dialysis unit dikehcho. Assam ko Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi nü wokha hodingcho. District pohki centrally sponsored schemes dhingchinung timicha head of departments ti yola yulamdacho. Ade yusiti apüm tsitsanü. Ade state cho financial deficit status jingchang chingketala, kuthsi acharoba lapi Nagaland nü aturüku atung tsü tsütachoba, Union Finance ko Corporate Affairs Minister Nirmala Sitharaman nü yocho. Ata Rhododendron Hall Police Officers Mess Chümoukedima la, yusi hirüti yang chotanü lipala. State nang apeba investment atung ngunung dichoba Sitharaman nü yocho. Corporate Social Responsibility, CSR Conclave yo nguchisi micha state jingcho sobala Nagaland tsü CSR khiyo atung kangcheh lichoba apkenü yocho. Conclave bekhyah apüm yor 70 crore 50 amicha yolang CSR project 56 tsü mishachoba apkenü yocho. Government nang kuthsi yola rungnüm khonü lile ko 100 crore thanyang sü mishanung lichoba minister nü yocho. 2009, 2010 bekhyah 100 crore 37,792 chonü liba te kirita nang 2010, 2019 bekhyah lang state cho tax devolution tsü 100 crore 37,792 micha ala kang katusohchoba Sitharaman nü yocho. 2009, 2010 lang 100 crore 20,182 lipala nang 2010, 2019 la state cho grant in aid tsü 29,493 micha chake katusohchoba Sitharaman nü müdhesohcho. 2023 lang center nü states atümung jang 100 crore lakh 1 chanung libala kang thanyang shulüm Nagaland tsü interest free loan micha jingchonung lichoba apkenü sü yocho. North Eastern States nengdang khyüchoba jingmütra phakyoti müdhesohnü libalang Prime Minister's Development Initiatives for North East PM DevINE pohki North East atümung nengdang government nü 100 crore 1,050 yo amülaba tsü külüpchoba minister nü yocho. Tungte azikeh nguchi müsalang chikhinung timicha 100 crore 1,060 tashi sector müsala state government nang capital expenditure project proposal lümchung tsü chanung kohchoba apkenü yocho. Hiri reform sector micha lümchungti tsü state jang jüre ko müru lümba governance atsauba shulüm hitsü khyüchonung alongdi lichoba Union Finance Minister nü lake yocho. Banking sector micha ministry hating nang khenyeba tsü Nagaland la bank ti kakyonü lingesohchoba Sitharaman nü yocho. Public sector, private, RRBs yophenü Dimapur tsü bank branches 94 chonü atungba kang lichoba ko hi khanglang bank thanyangpo ke yola Kohima, Asang la Mokokchung ko Wokha ko Mon ti thsachoba apkenü müdhesohcho. Union Minister for Finance ko Corporate Affairs Nirmala Sitharaman nü ata Dimapur District Hospital lang dialysis unit müsi khangtruchicho. Nyümong la session rore amicha khyücho koba yolang District Hospital cho dialysis unit khu functional dialysis kolo vasa müjü chonü lile. Boeing India khu sponsor thsanü Government of Nagaland cho HS pohki dialysis unit tsü dikehcho ko hitsü Department of Health ko Family Welfare ko IDENT ayurüta yola Doctors for You khu nguchinü linung. Tsichang tsikatu power backup ko RO plant yola facility tsü modern equipped center thsanung. Dialysis center tsü Hospital Management Society of District Hospital Dimapur ko Doctors for You ayurüta yola kang 10 nengdang tingke khakamnü nguchi linung. Technicians ko paramedics ti nengdang facility tsü training center thsanü bichinung ko technicians, nursing, paramedical ko support staffs ti shulüm anyichoba training ko job nguchiti chonü linung. Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister Y Patton, host of ministers ko legislators tinü akhangthu thapcheh la zehcho. Assam ko Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi nü ata Wokha District la Thongying Toyang Hoting nü liba bekhyah Vivekananda Kendra Vidyalaya NEEPCO Toyang cho akhirü ko authority tsinü ko akhanglang akhirzarüti yola yukiritanü licho. TF Wokha khu Guard of Honour chingring chonü liba yola Governor nü Toyang Viewpoint ko THEB Dam Causeway hotingcho. Toyang la Governor nü NEEPCO officials ti yola chotanü ko General Manager, Project Head NEEPCO ko CISF ti yola yulamta licho. District pohki centrally sponsored schemes thingchinung dimicha Deputy Commissioner's Conference Hall Wokha la tsiyonü shiplong libalang Governor nü Wokha District cho Head of Departments ti yola yu thaptanü licho. Yulamta langno libalang Deputy Commissioner Wokha Ajit Kumar Ranjan nü Governor yang Wokha yo achangnü lang babati müthehsonü licho. Hiri yolang government health facilities, health profile, banking facilities ko Amur Falcon aku ngunü riki khümcho yopapa yukheti rubber lutsabati tsü müthehsonü licho. Head of Offices ti jola yulamta libe khyah Governor nü mümüshati konü liba yangdong households khiyo chingrangti tazo thingnü licho ko yangdong mahkhang household apüm lang müshati nü chasonoba department jang alam case chacho. Nührü yang All India Radio Kohima Station lanü mütozah yusi jüre. Atüvah khu akhunga chah HIV ko syphilis atsa münanung lanü khüta khümchonung. Azarü lungla hiba akhudiba chonü asang khüta lanü HIV atsa nengdang test thsanung tsütale. HIV atsa kehba atüvah khu HIV aza atsang abükyü lungla hiba akhunga chah münanung lanü khümchonung konung. Nü positive test thsa atsa rangchehkhang afü arüku kyonü nü tsurü chah atsa münanung lanü khümcho yopunung konung. HIV testing tsü yangliza mükang government hospital silang amükang nü testing thsanung konung. Hiba yusi tsü nührü yang Nagaland State AIDS Control Society khu chomüchire. Nührünü asa khu yusi hitsü News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima la sü nyinung konung. Private entrepreneurs dikehsohnung michah Nagaland government nü athungcheh khyüchochoba Commissioner ko Secretary Industries ko Commerce Kekhrievor Kevichusa nü yocho. Kutinyo Conference Hall of Department of Information ko Technology ko Communication Kohima la investment opportunities michah startup speech ko session li bekhyah yuchonang Nagaland la phamüling atung lingesü tronang local entrepreneurs dikehsohnung la state nü tsatsa kakyu lichoba Kevichusa nü yocho. State nü private economic dikehsohnung tsütaba la investors tinü state yang müru khenyesohnungba abinü yocho. Innovation dikehsohnung ko startups amütro michah national, regional ko state level la CII tsü recognized startups kangchoba Senior Advisor Northeast ko Union Territories Confederation of Indian Industry, CII Brigadier Ashish Bhattacharya nü müdhesohcho. Assam ko Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi nü Doctor Soumya Chakraborty tsü Nagaland Institute of Medical Sciences ko Research NIMSR Kohima yo Director cum Dean nguchila throcho. Appointment tsü NIMSR Society yo Search cum Selection Committee cho amüla chaba aichila throchoba lile. Appointment tsü allowances amülaba yola 7th CPC pay matrix level 3 müi yangthsa aichila contract basis tu thsanung. Fees yo reimbursement nengdang te yingcheh bank passbook chonü müliba undergraduate Hindi teachers yo post nengdang tha kichi charity chang Directorate School Education Nagaland nü müdhesohba charo chacho. Applicants tinü arüh cho bank passbook cho front page yatri mahkhang scan copy tsü 2022 hanapung bicho sangre pokinü tsehindi@gmail.com la müdhechisohnungba müdhesohcho. Regional News Unit of All India Radio Kohima nü Chümoukedima, Dimapur, Kiphire, Longleng, Mon, Niuland, Peren, Phek, Shamator, Tuensang, Tseminyu, Noklak, Wokha ko Zunheboto district ti nengdang Nagamese shulang casual news readers cum translators shulüm candidate ti chahnü tha kichi tsiyore. atsaptsi yusiti nengdang vacancies chung pohki mürulümba atsautsarütinü website www.newsonair.gov.in ko thingnungba sü kohnung. Yusi changkanung tingti yusiti khatpi thalire. State current financial deficit status jingchang chingketalang, Nagaland khu atorüku atung tsitachoba Union Finance ko Corporate Affairs Minister Nirmala Sitharaman nü yocho. Union Minister Nirmala Sitharaman nü Dimapur District Hospital la dialysis unit dikehcho ko Assam ko Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi nü wokha khodingcho. District pohki centrally sponsored schemes tingchinung timicha head of departments ti yula yulamta licho. Chinyang yusi hilanü changkare, ate nührünü janirü ti pangar ko abi shangrüti chahnü Tsingrangba nengsekhi thsacho yuchinung.